Di gay benî, hurdemêna kî cêr benî. Her ca vanî yê mo. Rozê ginenê ro ko, tavê vergu, hesu pêrune qir kenê. Teselîya ho kuna ke heşî vergî se bikerî. Ero vanê, ma gay bor bivînime, gao bor hoyan sano, gay şay borime. Ma gay bor bixapnîme, o ke hoyan sano, ma gay şay ret weme. Sonê çê gay borî vînenê, vanê gao bor. Van çik o? Van ti ho ro nêweşîyêne, ti meste mê. Meste mê ko. Ma kî gay şay weme, na ko to rê ca verdame. Son de terkneno sono, tabî gao şa cêr beno. Sono, sono çê, sono nîseno ro, non monê ho ke wenî, maneno soder. Gao şa wurzeno ra, vano bira. Vano çi vawo? Vano wurze ma şîme ko ra bifetelîme. Vano sayd bikime. Vano ez nêwes o, ez nên. Vano nîyade mi ra vişîna, rew vo, herey vo, ti sona. Qafa mi ke kerde vindî, ez ke werdo, ti êndî yê to honde, ti jêde nêmanena. Yaw vano ez nêwes o, bese nêken. Gao şa wurzeno ra, kuno ra ko, rae ra nîyadano ke vergê heşî dorme de vejîyay. Kuno dey ra, kuno dey ra, kuno dey ra, gao şa qefelîno, eve çoku yeno hard. Gay şay wenê. Gao şa ke werd, maneno roza bîne. Gao bor wurzeno ra ke şêro ko. Rey nîyadano ke nat û dot ra vergê xizî dorme bî. Ero birayêne, se vanê mi ra? Nê, vanê, roza ke to gao şa da yan û şî, şîya gayê şay de ti xeleşîya. Ma ke u werd, ti ret şîya. Nîsenê ro dey ser, wenê. Nêro vano, pêskarê mi meve. Vanê nê, ti gayê şay ra vişîya, ti sayîya dey ra ta xeleşîya. Ti ke sayîya dey ra nêxeleşîyêne, ma rew ti werdêne. Nîyade, ma ê kokê ma ard. O teyna vî, ti ke tey bîyamêne, qolay qolay mîyanê dey hard nîyamêne. Ti ci ra vişîya û farmasiz bî, qefelîya, gina waro, ma ret u werd. Dest nanê ro ci, ê ke kenê rae, ko vergu hesu rê maneno.